Sidin kan bisi bini ampat kalo, sampat ampat dah. Jangan manyangka, jangan disamakai kita. Mun sidin itu kawin ampat bisi bini atas izin dari guru sidin, guru ke atas Rasulullah, ada kita. Jadi Guru Sekumpul itu kawin sidin sampai ampat itu, itu memang dapat izin dari hadrah Rasulullah. Ada kita hadrah Utuh Lungur. Utuh Lungur lah. Nah, ada kita nih handak kawin mana nih bini dua tuh, Utuh Lungur nah handak menyuruh. Amun guru bukan sidin, memang dapat izin dari Rasulullah supaya baada adab, jangan disamakan, jangan sama. Mun sama lo, sidin alim seorang bungul, sidin bungul seorang. Nah, sidin alim mana banyak, mana bisi murid macam-macam. Sidin bakaramat seorang, nah, bakarami. Nah, jadi jangan sama, kada ada sama. Memang sudah itu anugerah Tuhan, Abah Guru Sekumpul. Kenapa jadi kaya itu? Karena beliau tadi diberi oleh Allah ilmu dan karamat karena maambil ilmu itu amaliah dari Datu Kalampayan. Datu Kalampayan maambil dari Syekh Seman Al-Madani. Syekh Al-Madani maambil dari Syekh Abdul Qadir Jalani, terus ke atas. Besambung ngarannya sanadnya. Cucuk aja mun mulia kaya itu. Anak bini nih melahirakan menangis, alhamdulillah, berarti ada suara. Ini ada urang lahir anak kada sing suaraan, bah wali jua anak nih, sakalinya harus bisu. Kada bisa suara. Kita waktu lahir bungul. Hina pulang lahir. Di mana lahirnya? Kita ini di luang pangamihan mama. Apa nah, becelumur lawan darah, darah nipas, bisa bacampur lawan banyu tutuban. Hina kada? Jijik. Nah, tahu di kita, nah, tahu diri kita nih. Lamah pulang, ada lahir langsung bukah. Ada. Picik ja hidungnya 10 menit bisa mati sama. Itu asli kita tuh, itu kisah kita. Bujur kita kisah. Nah, nang sekarang ini beilmu, alim, bapangkat, diberi kekuasaan kudrat iradat, bapangkat, semuanya ini kisah Allah Ta'ala. Jadi nang dibuang tu sifat tadi, jangan ada di hati rasa pintar, rasa beilmu, rasa kawa, rasa lihai, rasa-rasa tu dibuang. Tidak ada punya rasa, kada ada rasa napa, nang ada kita kada bisi napa-napa. Kita ni kada ada beisi kisah. Kisah sugih kadada, alim maginnya, bapangkat kadada, mulia kada, kuat kada, kada ada bekisah. Nang wayah ini kisah barataan ampun Allah Ta'ala. Nang nitu nang dikikis, itu nang dibarasihi, parasaan kawa nitu nah, parasaan pintar macam-macam itu dibuang, jauh kikis. Pembersihan ini supaya apa? Supaya kita ini kina waktu batamu Allah di mendapat ridha Allah. Itu tujuan kita ini mengkikis, membersihkan hati kita daripada sifat tadi supaya kita dapat ridha Allah, dapat kasih sayang rahmat Allah, kemudian mendapat ampunan Allah. Nang disambat Tuhan Nabi jar, "Ya ibadi, ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Itu nang kita cari. Kada kawa kita mendapat mun kada hati dibarasihi dulu. Karena hampir seberataan manusia ini beisi sifat ada rasa-rasa itu. Kecuali Nabi Muhammad, kecuali urang alim aja nang bisa. Mun urang tu beilmu alim, insya Allah hilang sifat nitu. Munnya kada beilmu, beilmu kada, hanya ilmu dunia aja, pangkat sampai insinyur kepala longor. Masalah ilmu agama kada belajar, subur banar, lamak banar, sifat takabur. Subur, subur banar sifat takabur tu. Nya dua aja, takabur lawan dangki. Bila saurang sukses, takabur tu. Bila saurang nih sukses bisa takabur tu. Tapi bila urang nang susit, bungul banar nintu jar, dangki ngarannya. Hanya urang kada beilmu kaya itu. Pasti rawan nang itu. Ini nang bubuhan ini ya nih. Nih. Tanggal 14 nih. Ya kah? Munnya kada beilmu, ngalih ai sudah, apa ngarannya, menyambut suasa ini. Penting ilmu. Kenapa jadi kita disuruh bersih hati dengan sifat yang ini? Karena Allah Ta'ala kada mau menyambut urang nang ada di hati rasa-rasa kawa tadi. Karena urang nang duduk di kehambaan adalah harus bersih hati dari sifat nang kaya itu. Nah, makanya Nabi Muhammad itu dipanggil subhanalladzi asra bi'abdihi, maha suci Allah yang telah menjalankan seorang hambanya. Kadada tuh menyambut maha suci Allah yang menjalankan Nabi Muhammad, rasulnya. Tidak, Allah kada memanggil nama Muhammad pangkat, tapi nang disebut bi'abdihi. Apanya? Bahwa Nabi Muhammad pertama diakui oleh Allah sebagai hambanya. Dicintai Tuhan. Kenapa jadi dipakai dengan nama hamba Nabi Muhammad? Karena tidak ada pangkat, tidak ada pangkat yang paling tinggi mulia kecuali orang jadi hamba. Nah, yang ketiga, Rasulullah bujur-bujur sidin tuh waffa bihaqqil ubudiyah. Rasulullah tuh bujur-bujur allazi waffa, beliau sempurna, full menempatkan diri sidin sebagai sehamba Allah. Waffa itu sempurna sidin, hak ubudiyah sidin sempurna. Ayo. Waffa bilang bihaqqir rububiyah, din sempurna pulang sidin itu ana melaksanakan hak sebagai Tuhan tuh. Jadi disambut orang abdihi. Ini pelajaran wan kita. Kaya itu dulu, mun handak batamu lawan Tuhan dapat ridhonya. Jadi semua tayangan gambaran ini buat dicontoh, diteladani, karena tidak ada yang pantas, nang paling bagus dicontoh, diteladani kecuali Nabi kita Muhammad ini. Nah, karena bila mencontoh ini, iya dah orang pacang dicintai Allah Ta'ala sudah. Memang Nabi patut banar uswatun hasanah. Jadi bersih hati kita. Sesudah bersih hati itu sifat keakuan tadi, hilangan rasa, lalu diisi Nabi Muhammad dengan ilmu. Ilmu apa? Ilmu Islaman, imanan, ihsanan. Supaya karena beilmu, ya kah, kalau bilanya beilmu, insya Allah bila beilmu pasti sudah kawa hidup ini jadi hamba Allah Ta'ala. Apa garang ilmu tuh? Tahu ini dilarang, ini disuruh, ini dimulia, ini ngaran, bila ini perintah, ini diwajib, ini haram. Nah, melaksanakan yang diwajibkan Allah, meninggalkan yang dilarang, inilah fungsi kita sebagai seorang hamba Allah. Bahasa Banjarnya inggih pun. Urang nang jadi hamba Allah tuh paasian hidup, paasian lawan Tuhan. Jar Tuhan, sembahyang, sembahyang. Jar Tuhan, haram, jangan. Ngaran gin urang sami'na wa ata'na. Sami'na tuh inggih, wa ata'na tunduk. Hasilnya apa? Ghufranaka rabbana. Itu hasilnya gufran. Jadi bila hidup nih paasian lawan Allah Ta'ala, inggah terus lawan Tuhan, untung sudah manusia itu diridai Tuhan. Tapi mun kada, alatnya supaya sami'na wa ata'na kada kawa mun kada tahapannya bersihi dulu, kemudian hiasilah hati dengan ilmu-ilmu Islam, iman, ihsanan tadi. Supaya apa? Supaya kita berjalan ini mulus dan disambut dengan ridha, dapat rahmat, dapat ampunan. Ini tamsil, ini pelajaran kita lawan Nabi Muhammad. Makanya kita disuruh memperingati Isra Mi'raj, karena diperingati kada ka Isra Mi'raj, tetap Nabi kaya itu jua kisahnya, kada bertambah, kada bertambah, kada berkurang. Napa jadi kita disuruh memperingati? Ih, sekalinya memperingati diri kita sekalinya. Kita memperingati diri kita sendiri dengan meliwat Isra Mi'raj. Matinya disuruh seorang tuan guru menceritakan Isra Mi'raj begini. Hikmahnya yaitu untuk kita, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikan peringatan, karena peringatan itu bermanfaat kepada kita. Ini sekilas tentang hikmah pelajaran Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada bulan Rajab ini. Itu kisah sedikit kita ambil ya, mudah-mudahan kita diberi hidayah. Kemudian kita menyimpang sedikit pulang kisah manakib. Nah, bang, menurut sampuan kan Isra kada baca manakib. Dikit surangnya dikit-dikit nah. Jadi sedikit kisah Nabi dah kalau. Nah, sedikit pulang kisah wali pulang nih. Nah. Permintaan tadi ada yang terbacakan Syekh Saman atau kalau apa namanya lawan Guru Sakumpul. Nah, ya kan? Kita sudah dalam sebuah hadis, zikrus salihin, menyebut, mengisahkan orang-orang saleh, wali, itu kafarah, hasilnya menghapusakan dosa. Inda zikril aulia, pada ketika kita menyebut kisah wali, tanzilur rahmat wal barakah, Allah turunkan rahmat dan keberkahan. Itu nih kita unting. Hadis lagi, uzkuru mahasina mautakum, kisahakanlah nang bagus-bagus saja lagi orang sudah mati, khususnya wali. Biar kada wali ya, kita kada boleh kalau orang sudah mati jangan dikisahkan nang kada bagusnya, nang bagus-bagus saja. Datu preman mati, jangan dikisahkan nang jahatnya, nang bagus-bagusnya kisahkan. Pasti ada, setiap manusia ini pasti ada punya kebaikan. Ya kada? Setiap manusia ada punya kelebihan, ada punya kekurangan. Nang baik-baik aja dikisahkan. Jangan nang kada bagus, apalagi sudah mati pulang. Nah, jangan diungkit-ungkit lagi. Cukup sudah nih. Nang bagus dikisahkan pulang. Itu hadis tuh. Apalagi wali. Nah, itu. Ya. Syekh Saman Al-Madani adalah seorang wali Allah Ta'ala. Dan beliau adalah khalifah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Saman adalah merupakan paguruan daripada Datu Kalampayan. Dan Datu Kalampayan adalah khalifah daripada Syekh Saman Al-Madani. Nah, nyangkut tuh. Turunlah zuriat Datu Kalampayan kepada Abah Guru Sakumpul. Nah, maka kesimpulannya bahwa ilmu yang dimiliki oleh Abah Guru Sakumpul, ilmu nang dimiliki sidin lah, maka itu bersambung dengan Datu Kalampayan. Datu Kalampayan maambil ilmu lawan Syekh Saman Al-Madani. Syekh Saman Al-Madani maambil ilmu daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani maambil ilmu dari guru-guru sampai kepada Rasulullah. Bersambung kada? Nah, pantaslah Abah Guru Sakumpul ini diberi oleh Allah kemuliaan nang kaya itu. Bahkan satu-satunya ada seorang ulama nang maijazahakan dapat izin tarikat As-Samaniyah hanya Abah Guru Sakumpul. Sepengetahuan ulun, itu nang dapat izin. Anu, maijazahkan tarikat Samaniyah begini. Banyak kaya orang ke rumah nang minta. Bungulan banar ya, seorang dapat izin membari-bari cakah-cakah muha. Seorang yang dapat barian orang jua. Nah, jangan wani-wani. Orang maijazahkan Syekh Saman itu. Pasti ada sudah nang dapat izinnya. Nah, jadi bersambung. Jadi pantas Guru Sakumpul ini nang kaya itu hibat mulianya. Sidin diberi makam pangkat. Mana alim, mana wali. Oh. Kayapa kada alim kada wali? Amun datu sidin adalah padatuan Guru Sakumpul tuh si Muhammad Arsyad. Wali kada? Abah sidin lawan mama sidin, abah lawan mama sama-sama tasampuk lawan keturunan Datu Kalampayan. Di padatuan nang kalima. Jadi abah keturunan Datu Kalampayan, mama dasar bangkok sakalinya. Datu wali, abah wali, mama wali, nini wali, mamarina wali, Guru Saman Mulia. Nahap. Nah, urangnya pulang nang dididik dibimbing ni, urangnya memang sudah himmahnya dengan ilmu luar biasa. Apa dah jadi ai urang. Itu nang di rumah aja, balum lagi nang di Jawa, balum lagi. Karena paguruan Abah Sakumpul itu hampir 200. Hampir 200 guru. Kita saikung gin ngalih. Maka nang 200 ni jar sabarataan wali Allah Ta'ala. Kan? Nahap-nahap. Luar biasa. Pantas beliau diberi makam nang kaya itu. Itu kisah guru aja dulu, Pak Nuruddin. Baru ilmu sidin lagi alimnya luar biasa sidin tuh. Luar biasa alimnya. Dibari digelarkan Guru Sakumpul tuh tabahur bil ulum. Alim hidin tuh bagaikan lautan dalam dan luas. Luar biasa. Kaaliman sidin dah. Banyak nang jadi murid sidin alim. Siapa di antaranya di Banjar ni murid sidin? Nah, Guru Juhdin itu nah murid, banyak ai murid nang lain jua. Cuma Guru Juhdin nang dapat sidin. Kenapa Guru Juhdi itu manu bujur-bujur mutabaah dengan abah guru. Sebuting ini balain Guru Juhdi itu suara aja. Cakanya suara bagus, iya banar sudah. Kalau penampilan persis Guru Sakumpul. Jadi bacaan alim gurunya. Nah, banyak nang jadi wali, ada jua ada nang mastur, ada nang masyhur. Hebatnya Guru Sakumpul nih, iya kah? Nah, selain daripada itu pulang karamahnya pulang banyak ja pian tahu dah karamat Guru Sakumpul nih sudah. Nang nyata dulu karamahnya, nang mata barataan malihat. Mata kita melihat karamah nyata nih nih. Napa? Manusia kada kawa dibendung haurnya aja, haulnya aja. Kadada urang haul nang kaitu banyaknya. Baungkus, bauyuk lapah, gembira aja urang. Gratis pulang sini nih makanan. Balum lagi haul, tumatan di Samarinda sudah gratis di perjalanan, dari Kotabaru, di Lowokwaru, di macam-macam, ada payu warung makan. Kanapa jadi urang? Itulah urang karamat Guru Sakumpul, sambarataan urang nang maambil barakah sidin. Jadi rela berkorban urang memberi makani tamu abah guru. Kenapa jadi hakun memberi? Mudahan aku dapat berkah Guru. Itu ja niatan. Nulungi menjamu tamu abah guru. Manusia, maka nang datang nini kada pernah batamu lawan Guru Sakumpul. Mana ada batamuan pernah? 19 tahun sudah hidin meninggal. Kaya itu luar biasa. Kan? Karamat nyata nih tuh, kada usah lagi dikisahkan karamat apa, kada usah. Selain itu beliau pulang diberi Tuhan anugerah pulang di awak sidin. Jua julun Guru Sakumpul ni sasamaannya ngalih, apalagi nang harat. Manyamai guru aja ngalih banar mancari, apalagi nang harat lagi. Napa? Pertama, urangnya alim, wali. Nang kedua, muha bungas banar. Suara bungas. Jujur kada, ada ya urang suara muha bungas tapi suara kada bungas. Suara bungas, muha kada bungas. Ada ini, mana urangnya bungas banar, mana urangnya suara bungas banar pulang, mana alim, mana wali, sugih pulang. Oh, kadanya susah Guru Sakumpul tuh. Sugih banar hidin. Sugih hidin. Ngarannya urang wali, kaya apa duit dari mana tahu eh. Sugih. Nang dari kasugihan sidin nah. Sabarataan waktu sidin hidup, semua syarifah-syarifah nang kamatian laki ni tuh, sidin maongkos sebulan gaji hidin. Ada nang 25 juta sebulan, ada nang 10 juta. Syarifah ngarannya. Bibinian, bila jadi syarifah, anu katurunan Rasulullah nang mati laki, balu kalo hidin maongkosi. Bini paguruan pulang, guru gin meninggal, bini paguruan kan balu nih, bisi anak, diungkus hidin sebulannya dapat hidin gajinya. Ha, nah tahu pian kapamurahan, mana sugih pamurahnya. Adalah urang guru nang kaitu, dah harapan. Handak ai duitnya kadada. Ngarannya kada kasugih. Si guru nih. Balum lagi babagi-bagi duit tu pulang, balum lagi. Nah, senang hebatnya, kadada ngalihnya mah ada. Sugih, mana pemurah, pang kasih sayang pulang. Nah, banyak baisi murid pulang. Banyak baisi bini pulang. Nah, itu tatambahannya aja, Mang. Dan kita harus jaga hati, jangan manyangka sidin kan bisi bini ampat kalo, sampat ampat dah. Jangan manyangka, jangan disamakai kita. Mun sidin itu kawin ampat bisi bini atas izin dari guru sidin, guru ke atas lah ada kita. Jadi Guru Sekumpul itu kawin sidin sampai ampat itu, itu memang dapat izin dari hadrah Rasulullah. Ada kita hadrah Utuh Lungur. Utuh Lungur lah. Nah, ada kita nih handak kawin mana nih bini dua tuh, Utuh Lungur nah handak menyuruh. Amun guru bukan sidin, memang dapat izin dari Rasulullah supaya baada adab, jangan disamakan, jangan sama. Mun sama lo, sidin alim seorang bungul, sidin bungul seorang. Nah, sidin alim mana banyak, mana baisi murid macam-macam. Sidin bakaramat seorang, nah, bakarami. Nah, jadi jangan sama, kadada sama. Memang sudah itu anugerah Tuhan, Abah Guru Sekumpul. Kenapa jadi kaya itu? Karena beliau tadi diberi oleh Allah ilmu dan karamat karena maambil ilmu itu amaliah dari Datu Kalampayan. Datu Kalampayan maambil dari Syekh Seman Al-Madani. Syekh Al-Madani maambil dari Syekh Abdul Qadir Jalani, terus ke atas. Besambung ngarannya sanadnya. Cucuk aja mun mulia kaya itu. Wajar, pantas, begitu. Sama aja kada kawa, apalagi handak hebat, handak malabihi maginnya ai. Dada tandingannya sudah. Untungnya kita orang Banjar Kalimantan Selatan beisi wali besar, yaitu Guru Sekumpul. Nang haulnya tidak ada tandingannya untuk dunia ini. Aja kada kawa ulun ini ke mana-mana sudah ziarah, ziarah ke mana-mana sudah haul, kada nang kaya guru ini. Luar biasa. Tebelalak, tebelalak mata orang melihat. Bubuhan nang wow aja sudah salah, orang nang kada katuju aja mata. Kan, luar biasa. Artis. Oh. Sudahnya, pokoknya dunia maakui hebatnya, anehnya, ganjilnya orang ini. Nah, nya Tuhan memuliakan lah. Nah, ngaran Tuhan sudah mangkat derajat kada kawa ai. Untuk kita kena untung kita, alhamdulillah, sezaman lawan sidin. Tahu sezaman lah, semasa sezaman. Cuma ada sezaman ni ada nang batamuan sampat, ada nang kada basamuan. Ulun alhamdulillah batamuan mulai tahun 85 tamat di Al-Falah situ. Belajar sudah 85 tuh, tahun 85 ulun sampat belajar ke Karaton, sampai ke Sekumpul, sampai ke meninggal, alhamdulillah sampat manamui, bukan manamui, sampat belajar lawan sidin, maambil sanad, itu nang syukur banar tadi. Dan juga banyak nang lain-lain kada sampat jua. Nah, ya kah? Nang sampat, syukurilah, amaliah, amalkanlah nasi ilmu. Nang kada sampat lawan sidin maambil ilmu, cinta barang. Nah, cinta barang. Arti cinta, ciri orang cinta apa nah? Katuju ziarah ka sidin. Cuma masih kada dibuka lagi makam sidin. Orang cinta lawan wali itu katuju ziarah. Tahu ziarah lah, bailang. Karena az-ziarah bisyarah. Orang ziarah tu diberi habar gembira, dosa diampuni. Nang kedua, orang cinta tu katuju mahaul. Bila sampai kena bulan Rajab, mahaul. Orang cinta tu katuju banar umpat orang haul Guru Sekumpul. Katuju mendengarakan manakib sidin. Nah, itu orang cinta nih tu. Terakhir, orang cinta tu pertama katuju ziarah, nang kedua katuju maca manakib, mendengar atau mahauli, nang keempat nih handak maamalakan jua sadikit-sadikit amaliah sidin. Apa amalan Guru Sekumpul nang paling manunjul? Pertama, malam Jumat sidin di majelis di Martapura, di Sekumpul, baca burdah. Itu amalan sidin. Malam Senin baca maulid nih nah. Hibak Sekumpul tuh. Puluhan ribu manusianya. Dalail ni baca salawat. Itu amalan sidin. Malam Jumat baca Burdah, malam Senin baca Maulid, kemudian kena subuh Jumat baca Dalail, itu gawian sidin. Dipraktikan sidin sana sampai baterus. Nah, kalau kita bujur-jujur cinta, ayo, ayo kita bagamat jua handak manuruti amalan itu di anu sidin. Itu urang cinta, bapadah cinta aja, tapi kada jua ngeramput banar ai. Iya kah? Lumayan. Cinta dengan wali lumayan. Lumayan mana dengan bamuda cinta lawan wali, batamu kada sampat, balajar apa lagi. Nah, maka dengan modal cinta dengan sidin, insya Allah menurut hadis Nabi, "Al-mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah." Seseorang kena pada hari kiamat atau dalam kubur, pasti kena akan dikumpulkan lawan orang nang kita cintai. Bekumpul nang kaya, dikumpul kaya apa kena? Kita kena dimasukkan ke dalam gulungan sidin. Dengan kita takumpul dengan sidin, kita dapat rahmat, dapat berkah, dapat syafaat. Nah, cintanya, karena cinta pasti terhubung. Pian tahu lah, takumpul kita. Karena cinta mama lawan abah tuh nah, jadi sampai takumpul karena bacicintaan, abah cinta lawan mama, mamanya lawan abah. Pas lahirnya ya kita nih, kita nih berataan nih hasil cinta abah mama. Abah mau lawan abah mama bacintaan badua. Pas kita mencongol. Ya kah? Ini kena pian cinta lawan Gus Cinta Maulid. Nah, karena cinta, pian ampun rumah cinta dengan wali, cinta. Karena cinta, takumpul kada malam ini. Di nang mengumpulakan kita sini sababnya Sohibul Bait, tapi perantaraannya Rasulullah mau Isra Mi'raj lawan baca manakib. Katidak, kada takumpul kita malam ini, masing-masing di rumah kita. Nyata kada? Nah, nyata banar sudah. Nang mangumpulakan kita sini sababnya sidin. Tapi hakikatnya siapa? Rasulullah. Terus ke bawah, wali. Nah, sababnya sidin. Karena sidin cinta lawan Rasulullah, lawan wali, lalu ai dikiau sidin jiran tetangga kiau pamulutan, pas takumpul am sudah. Cakanya sidin kada cinta, daripada takumpul. Itu hasilnya. Jadi kita jagalah, pupuklah cinta kita ini. Kita pelihara cinta kita nih. Jangan sampai kita menurun. Walaupun guru sudah 19 tahun, tetap cinta kita lawan sidin. Kenapa? Memang kita hukumnya cinta lawan orang saleh, hukumnya wajib. Hubbus salihin, cinta dengan di fi qulub, di dalam hati, wajib, hukumnya wajib. Kaina dikumpul sana kita. Burung ada 10 ikung binatang, ada 10 ikung binatang, ya kah, masuk surga. Kenapa? Karena cinta dengan Nabi dan Rasul. Contohnya lagi, seorang anjing, anjing nang masuk surga hanya seikung aja, ngarannya Ketsmer. Kenapa jadi cinta? Padahal anjing tuh najis mughaladzah. Masuk surga karena cinta lawan Ashabul Kahfi nang wali batujuh nih tuh. Buktinya cinta nah. Kemana berjalan batujuh diiringi. Mana aja diiringi? Masuk ke guha. Nah, di muka rumah manu mahadangi. Akhirnya dalam Al-Quran kitab ini masuk surga anjing. Kenapa? Cinta. Binatang masuk surga. Apalagi kita manusia ini ada punya perasaan kawa menuruti, kada diraguakan lagi. Nah, contoh ini sudah. Samud masuk surga, samud Nabi Allah Sulaiman. Nah, di dalam kitab tuh 10 ikung binatang. Unta Nabi Allah Saleh. Nah, itu adanya, itu itibar lawan kita binatang nang kada kawa apa-apa itu nuruti kada bisa inya. Kita ada bisi akal, cinta menuruti, bah, yakin banar kita. Kada ragu lagi, pasti kita akan dapat barakah, dapat syafaat, dapat kina madad daripada kita. Memang kita disuruh hidup ini di dunia aja nah, bila katuju bakawan urang bajual minyak harum, bah, Bisa tapalit, nah nyata dulu tacium baharum. Ini bakawan urang bini harum aja nah. Bakawan inya. Itu permisalan urang bakawan urang saleh. Bakawan urang wali, bakawan urang alim. Takawan bubuhan pamulutan ja lumayan bulan Maulid, bulan Rajab Maulid nih. Tambah darah tarus, tahu dah tambah darah, masak habang, hintalu macam-macam. Coba takawan urang bandom. Dadarapan urang masarawan kaya ini. Takawan urang bandom. Hambar liur. Tapi kalau takawan urang pamulutan, ada tambah darah. Tahu tambah darah lah. Aku, mun ulun nyambat tambah darah, makin urang pamulutan masak habang, hintalu, ayam, bisa kambing tuh. Nah, katidak ayam, ayam guring. Urangnya guring jua. Nah, berkat kada, padahal manapak kada bisa. Menyahut sudah apalagi, cuma umpat nah, ini membanyaki jua, ngantuk kah pulang di higa. Nah aja. Mulai urang, "Ya Rabbi salli ala Muhammad." Nya guringnya. Tuntung ini, "Taqabbalallahu minkum." Sigarnya. Mbah imbah tuntung ini, mariga jua. Mambungkus pulang barakat. Nah. Berkat kada? Mun nang takawan nang bedom napa? Duit habis. Rokok minta. Talinga reweng. Nah. Itu sudah kada bagus sudah. Nyata banar takawan pemulutan ini, nyata banar sudah. Itu misalnya seperti urang bajual tuh minyak harum tadi. Apa sudah? Takawan urang bajual durian bisa tacucuk nyawa. Takawan urang jual tiwadak, haro kana gatahnya. Tapi takawan urang minyak harum, haro bisa tapalit. Nah, aja maharumnya padahal awak bau banar. Cuma karena ada minyak harum, haro talain dikit. Itu misal sudah. Apalagi takawan urang soleh, takawan urang pejabat, umpat jua utak mauk mikirakan partai. Nya bila takawan bubuhan partai, ni umpat bapartai jan muyak nang tahan tadi. Tapi bila bakawan urang alim, ilmu, ibadat. Nah, itu sudah pasti menjangkit sudah, habis pasti menjangkit sudah. Takawan kakanakan manganak kalakuan. Uyo kada? Nah, kita nih, kita bakawan cucu. Cucu, nah aja, aja. Lalu cucu bamain, umpat jua mainan aja. Ngarannya tang cucu. Takawan urang tuha bisa manuha. Takawan bibinian. Nah, pas tasalur am. Ini bisa engsteng nih, nah. Itu pasti sudah, karena kawan ini mempengaruhi lawan kita, tahulah. Bila katuju kan bibinian, mambibini tuh pang, banjir kan. Aduh, jadi terserah kita aja handak kemana hidup nih, kemana arahnya kita, ya kah? Sudah ada, ini baik, ini kada baik, ini jalan ke surga, ini ke neraka. Sudah ada. Ini jalan supaya derita itu sudah terbuka lebar. Kita tinggal memilih, memilah karena diberi akal, terserah kita menggunakan. Nah, ini barangkali yang kita ambil pelajaran Mi'raj, sudah kita ambil pelajaran tadi, kemudian sedikit mengisahkan Syekh Saman dan Abah Guru Sakumpul. Harapan mudah-mudahan dengan sedikit mengisahkan kisah Mi'raj, kisah Syekh Saman, Abah Guru Sakumpul, mudahan rumah ini turun barakah, rahmat. Nah, menjalankan rahmat akan naik dan barataan kita mudahan sahibul bait serumahan diampuni Allah dosanya dan juga kita barataan dapat ampunan Allah Subhanahu wa taala dan rahmat yang luas dan mudahan kita dinazrah, dipandang oleh Rasulullah dan dipandang oleh Abah Guru Saman dengan pandangan hidin cinta lawan kita karena kita sedikit memperingati sidin, membesarkan hidin, sedikit mengisahkan sidin dan kejadian. Mudahan sama-sama kita dikabulkan hajat kita dunia akhirat nang nantinya mudahan kalau kita sampai masanya diambil oleh Allah, mudahan kita berada husnul khatimah. Ala tilka niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha